Usimaya lau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. O te whatalofo lo tātou utunu, tātou mafuta fo ele nei aso, i usimaya le whaafonga. O le tausanga na te nei lua olu o tolu na whaatino i se sa ili ilinga ma se suenga. Na tāpa ai ni fina ngalo tangata o alala i Samoa whaapea tunu i whafo. E whaata tau leo le porokalame le malo le whaalinga leo le te wila po le te wila Festival Week. E wha ngā solo i tausanga uma i le vai aso mua o le masino se tema. I le saunanga utua le te tai o le malo o le minstafo i leo tangata tā whao. Na whaelo ai le fionga fia me Dr. Naomi Mataafa. E to tere lava tangata o lo lango ina le te wila. E tūsa o le taunu unga o lea sa ili ilinga. Ma o le tausanga ea whiwsila uiwa se fulu na urua i whaawai na i lea polo kalame. I lea nganga au tū o le malo e avea o se tau mawhainga. E whaato sina ai tangata tā whao mai whafo. Ai toi au talu ma polili ai foi tū maanganu o Samoa. E lea ngata i tā alonga ai whaapea i siva ma pese whaale anganu. Po tōrus fu whanei tausanga le matua o le te wila. O le whaalinga o te wila, e tā ua tele i le whatosi na mai o tangata mai mua i le tātou tunu. Ai, mai se lava o tātou tangata mai atunu i whafo e to e whangwai o lātou sotanga. E ala i le tātou anganu ue pei o na iei au siwa whale anganu ue totonu. Ua maranga mai whafo e a wai i le whaalinga i le nei tausanga. O le autu o le whaalinga o te wila o le ruafe los fulfai whapea. Fatamau ainga lo sio manga. Tau fi mau lauanganu. O le nei au tu o lo o taitai ai le pulenga o tangata tawhao mai mo mai. Ia la tau mwhainga e fatau ai le pui o le tatou sio manga. Ma le tatou anganu o ware atina ina. Ma le whaawawina peo le nei atina i lumanai. Ia mo se lumanai o sio tatou atunu. O se vaenga le saunonga utua le te tai o le malo le fionga le tamai tai pāle mia, le fionga fia me Dr. Naomi Mataafa, na te talai por kalame umo le te wila o le neitau sanga. O le te fono au le kalesia whaapatonga keresiano Samoa, na te tai le saundi ngā lotu, na te talai le te wila. Masa a wai le fionga i le ao le malo mala na masiofo, whaapere sui o le fono sui tofia. E lima au whaafia whaale anganuu, manise tale nia le siva ai lau afi, na whaafia i le pō le songofua, le urua i aso le te wila. O le vai aso ato le nei, wa whaasayo na whauru whale i no fuanga, o lo whaatino ai polo kalame uma, ni whangu vai pau, ai o sao nia no fuanga e mawai le vai auli mama, mō le tātu utinu. Wa whauru whale le alama le mila po le malu marufou, o le kālesia kātoliko i le aupuni matapatapau, o fausia i se vaengo ele tau fau muina le tupu fia le fio anga o le pea. O le malu malu fau o sangato Ioane Viane, o suia i le malu malu tuai na tu i lalo, i le tau sanga dua afes furuono, ma amata i loa sa ili ngā se leni le nā lava tau sanga, se iau ina mae a mwha uru fale le so lua se furuvalu, o le masina na te neo au kuso. E tasi le miliona lua se lau fas furuono afe tā la, le tau atoa le ngā wenga. Mai valu tau sanga o whaanga soro le fausia o le malu. O ne le ngata o tūlanga tau se leni sāsa ili. Ai o le wha mai COVID-19 furuiva na nofo e ngā ruenga mo le sfutasi masina. O na o vavao e mafua i puipuinga o le tātou utunu mai lea wha mai. Whalia le whailau tūsi le tala le ngā ruenga na folasia le sauninga le misasa. Na whapa i ai le malu fau. E lima matawhale na amatai le ngā ruenga o tongi maa. Ai alu o ina wha popo matafa leono, mauru ngā li e to lima na langolango malo si atu, i le wha atu peina o le ngā luenga. O lo o tau anga le lei, ma le lima foa i, lea wa mawhai ai e le nei e ka le sia, o na whaatau na uina lo mātou wha moe i le aso. O la mātou te talo, i a whaatu tumu e le ni me wa whanga ngā uina, ona olo o tau sila i le atua malana ngā luenga. O ainga, wo mai masani ale nei e ka le sia. Mai le ta ele o mātou loto manganga,
Whaafetai te le lava lo o tō manatu I le alii. Whaafetai le fōai mo le nei ngā luenga le ua tātou patipatia I le aso. O mea ua o tau fōaia maanga le lei aisi o mātou eka le sia. Le atua pulupule te tele na te toi whaatutumu mea ua whanga ngauina ona o le nei whamoemoe. O la mātou whawhetai whapitoa. Ila mātou tamā, tausi matanga luenga. Laua fionga pa tele mawola le lua. O laua fionga o le alofa tu noa whaola a le nei e kalesia. Mātou te whawhetai a laua fionga, mai le taele o mātou wanganga, I lau taita inga whale anganga o le nuu o le atua. O le mātou tatalo, ia fōai, le soifua, I laua fionga. A wā le atua, malona fina ngalo. Laua fionga I le aki e pikopo, laua fionga Mosese, Vito Liolui, ma le paia ua pota mai. O le tau ala mātou ngā luenga, mai le tausanga lua afe se fulu ma le ono, se ia pa ia le aso, e tasi le miliona, lua se lau fa se fulu ono afe, se lau se fulu fitu, se fulu sene. E siria le lua eka le te leo le whanua e pulea whaasao le suafa whaumuina le tupufia, ua whaamatu umo le lotu. Ai lua sifuru isi ele lava tau le suafa whaumuina le tupufia, ua lisi atu I ainga umo le kālesia kātoliko, I le au puni matapatapao, e na nofo ai matautua le ngā luenga. Pea na sila fia o le kālesia kātoliko I le pea, na le lua e kālesia e whasa ngai mwhamuina ngā kātoliko, ma le whakasa, e le lau whamatu matui whanua ye I le pea, le ngata I le kālesia kātoliko, whape fo ia onga le kālesia kātoliko. O le si lotu le na whatu fo I papase ea, I le angai atu lwilima, na iei fo le tau whinga arim fo I puli. O nau fausia whasori tu la whono ai, le whale lotu lea. Manu o le whafonga mai le ake po. Toa tua nai atu nei, na uwhaiele upu e rin whai pule. Ta o tol mea o tu oil falsa, o le kālesia kātolikoi. I papase ea, whanua e pule e whamuina, ta o tu e whatino e lotu. Ea, o na sa tele foi tausanga, sa ele whiau malanga luanga lusu tolu tausanga. Ea, o le mafuaktasi na mafuanga. Le la sa mawhiloa e le whatauluina o tu malo le ake po. E tu mai le lua e ka inei. O le taulanga na whamuina malo na inga. E whatu wai le ka le sia. E lua sa furu. E ui aina o lewa usawa o tirtilo. O te manatu, o te vai atu pe e ova atu le lua e ka. Ia le alea whaina o le a whai se fufuanga e. Ia mo le atina ina o le kalesia leli. O le tino kiriso. Pe on fata ua le fionga le ake pupo. Le mang ngā luai ma le ake pupo. Le wha mautu le malienga lea. Le anga o te le tu mau I pea. Le ase me tupu ia tea. Ia o nā whaina lo le lumalao le kalesia. Ia wha mawina wha tu la fono ia mea ia. Ia vatasi ma le luas fulu eka. Na tuina atu e ngalue ina I la tau. Na muai o mai ngā lue ia le whano ia whanua. O vatu si fulu tau sanga o la tau ngā lue. Ia e le tau tu atu o il matunu. Ia e taluai le tele o ngā tu spai e loto whamangalo. Whamangalo ina I la tau. A le tātau tonga le. O whatau tonga ina ia malamalama. O le la whapepa. Pea ma whaila I mala ke po. E le lisi. Wala ngai le mawhaio na whatau watu se whanua tau Samoa. Pea mawhaio na whoai. Tu sai ma nei taimi ma tu la fono. Ala lisi tai luas ful tau sanga. O I la tau lava e whaonga ina. O I la tau na tongia. A le pule whamalu malu I whanua. O le ake po. Ina ia le aise fi naunga e whaia intua oi.
e le whaien tua o i nei, e whao ngā whanua e ate ai, le kalesia, ai o le a seini ai le a kepe kupo e pule wha malu malu. Lolo winga o le pule le a kepe kupo e ngā lua e tangata i nei, o le pule foi le a kepe kupo e mwhaiel na lues, ai le ngā lua pe patino e se ngā lua ngā stasi, e le katoliko. O se vaenga o le saunuanga le fionga fōmuina o papo o eti, o lo se e le suafa i le sauninga o le misasa, na whapa i ai le malu malu o whauru fale, e ala i whaasara launga a le Ubumana TV, a le Kalesia Katoliko i Samoa. O le sauninga le teita i ai le fionga le aki e kupo, mo sese vito lio tui, ma o lo i ai le teletununga o se malu malu fau leo le Kalesia Katoliko, o le puleanga Samoa pia o whauru fale, talu o na whiriwhiria le fionga mo sese ma teita i au au, e whaururu i ai le puleanga. O toi te pena le vaenga le soifua maloloina lau tele le mtanga aluenga le soifua maloloina, e whaasavali le ngā aluenga le whaia o tuipui pui o whanau. Ona ua pau ma wa lalo le numela o whanau o mai a whaio latu tuipui pui, mo wha mai o le misela rupela ma le mami. O le porkalame le mtanga aluenga ia na uwala of sota inga tele vavave, na whailo ai le li fo mai le fionga tangaloa Dr. Robert Thompson, le te leo se avanoe to e awhi ai sa moe le wha mai misela, ono le tūlanga wāli ali mai le māua lalo le numela o whana witi, e te tau na ave whaio lato tuipui pui. O le finangalo fo i leo le li fo mai, na ia whailo ai le titi o se avanoe o mai ai i Samoa, le isi o wha mai o loo a fi ai nei nisi o tunu i Afrika o le monkeypox. O le timi nei o lo whanga solo le ngā wenga lava le mtanga wenga lo tō titi lava mai a se saipe titi lo i risk o le mpox i Samoa ia whatusa isi atunu o ia tua o ia tatu le iai so o le risk la Samoa pa whatusa na ia Australia ma New Zealand o le moderate le temi nei o le mafuanga o no lawa i le mpox i New Zealand ma Australia e te lea la le tūlanga i ono a fi ai Samoa mai sia tunu o le Pasifika pe a fatustu sana i Afrika i le tūlanga le i te mine ai a titilo foi la lota o tūlanga o tupui pui i le titi o le pa o whaingu mela o le coverage o la whai o whanau foi le por pasene o whanau o mahe a tupui pui whai la vasimo lalo le misela te mine o la usa sao whaafi tele o tunu a asia ma Afrika o le mtuato tele la vau la tu a fia e tele le vanoa e whaintoi o fimele misela i Samoa tele le vanoa e whaintoi o fimele misela i Samoa e whakapena ma whamailo le taleviving wa kasi le whamai o lo e pui e whamau. Se finangalo le li fo mai le fionga tangaloa Dr. Robert Thompson. O le whanau ai o le soifua sanga ta whainga ruenga o le whalapatonga le malo si tau e le tise, i le masina te te nei o ne whapena si paka, a o ngalue le whale leo se leina e le tise mo totua. Ua vea nei ma o ngā tutonu e se suenga o whātonuina, e le pule o maliu po le corona. Ua whailua i se li poti le newspaper Samoa Observer lea suenga, ua whaavai ni fasidia le pule o maliu, e pei o le mafuanga o le lelo ngoina lea e le au nanga o le soifua maloloina o le pule o maliu, i le malele whaatumuina o le pepa po le form, e te tau na tuina i ei whaamtelanga uma whaatatau ia fianga o le ua maliu mai le whaavelawe na tupu. Na lipo tia le whaio se suenga whaaloto i whale, a le malo sianga tau e le tise whaatatau le whaavelawe na tupu peitai, e le oiloa po ua mae a lea suenga. O le whaatanunga mai le pule o maliu o whaatanuina i fo i mtanga aluenga o leo, e whaatino le lato pito la au, o le sa ilia uma leo mau e pe o ni wha maumonga tusia. Ma ia sa ili po oina whaia le wha unga, e ave le ua maliu moto e sa uninga e au noa, ma le longo ina o le pule o maliu le corona. O tala nao le nei aso, saifua.